Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүнгү аалчы-биле силерни таныштырар-дыр мен, Иргит Ужар-оол Александрович, экии. Экии. Бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Кысказы-биле таныштырыптайн бистиң бо хүнгү аалчывысты. Иргит Ужар-оол Александрович дээрге 1971 чылда Бай-Тайганың Кара-Хөл сумузунга төрүттүнген. 98 чылдан амгы үеге дээр хууда сайгарлыкчы бооп ажылдап чоруур. Зоотехник эртемниг, Тываның күрүне университедин дооскан, Кара-Хөл совхозунга директорлап, Бай-Тайга кожууннуң төлээлекчилер хуралының депутады бооп чоруур. Амгы үеде-даа але. Өг-бүлелиг, үш ажы-төлдүг, сонуургалы туризм болгаш хол бөмбүү. Шын-дыр бе, дамчыткан медээм, чугаалап турарым шын-дыр де? Кысказы-биле бодуңарны таныштырып көрүңерем, Ужар-оол Александрович, чүге дизе көрүкчүлер ам база чедир билбес болгай, бо дээрге ана эң-не кыска медээ болуп тур. Мен ам Кара-Хөл, Бай-Тайганың Кара-Хөл сумузунга төрүттүнген, школаны база Кара-Хөл школазынга өөренип дооскан. Ам бичии үемде каникулдар үезинде Бай-Талдың Алды ажык, Үстүү ажык, Чиңге-Даг деп черге кырган-авам чайлап чораан, ооң чайы боорга чайлаага үш мөңгүлектен бээр чайлаа чайлаглар ол чораан. Чүнү школа дооскаш, шериг базарының мурнунда ДОСААФ-ка өөренгеш, улаштыр шериглээш келген мен. Шериглээш келгештиң, чолаачылап ажылдааш, оон улаштыр институтка өөренип киргеш, институтка өөренип тургаштың, өг-бүле туткаш, ынчалдыр хууда сайгарлыкчы кылдыр ажылдааш, бо хүнге чедир хууда сайгарлыкчы кылдыр ажылдап чоруур мен. Ынчаарга силерниң бо интервьюга белеткенип тургаштың, сонуургап көрүп турарымга, ачы-дуза чедирилгезинге сонуургалыңар бар. Сөөлгү чылдарда чаңгыс эвес катап улуска дузалажып, бодуңарның хууда өг-бүлеңерниң мурнундан дээш мындыг ачы-дуза чедирилгезин чорудуп турар силер, ол кандыг хевирлиг болуп турар ирги? Бис ам өг-бүлевис-биле база ачы-дузаны чонувуска чедирерин кызып, бо дузалажыр, дузалажып, кылдыр сарып дузалажып чоруп турар бис. Ам тускайлашкан шериг операциязында чоруп турар оолдарга база ам бис боттарывыс, өг-бүлевис мурнундан база машина, машина берген, база садыгга чедирген бис. Бодуңар? Ийе, бодум алгаш, чедиргеш, хүлээп берген мен оолдарга. Холунга дүгүн тутскаш, документин тутсуп бергеш, берген бис. Ам ол дээрге ол оолдарга ол машина, УАЗик машина дээрге база бээр оруктарга халыыр кылдыр белеткеп кылып каан, алгаш улустуг оруктарга халыыр кылдыр кылып каан, дайын чонга халыыр кылдыр белеткенген машинаны чедирген бис. Ынчаарга бо амгы үеде кожуунуңарга болгаштың ниити республикага черле кандыг, чүнү кайы талазы-биле өскертсе, кайы талазы-биле экижитсе деп мындыг күзелиңер бар ирги? Бистиң бо республика болгаштың бо кожуунувустуң чүвезинге болза ам туризмни сайзырадыр кылдыр көөр мен. Ам туризм дээрге база улус-чоннуң, туристерниң, туристеп келген аалчыларның ашак бээр бистиң кожууннарга, сумуларга артып каары-биле база ажылчын олуттар база көвүдээр. Ам бир эвес туризм болза, туризмниң базазын ажыткаш, ол база шын ажылдаар болза, дыка хөй эки чүүлдерге чедип боор ажылдарның бирээзи туризм. Ам туризмни силер бодуңар туризм сонуургаар дээн-дир, кайы талазы-биле туризм сонуургап турар ирги силер? Ам мээң чурттап чоруур черим аайы-биле алыр болза, бо Мөңгүн-Тайгалааш, Кожа-Каштааш, Мөңгүн-Тайгалааш, Ак-Довурак, ындыг база кольцевой, Даг Алдай-биле чалдырапкан-дыр орукту кылып болур. А мында болза дыка хөй чараш чүүлдер бар, орукта болза балыктаар-даа черлер бар, дыштаныр хөлдер-даа бар. Орук дургаар Мөңгүн-Тайганың ааң-мээңги бойдузу, Бай-Тайганың ус-шеверлериниң чазап туткан ажыл-херээ, Бай-Тайганың база ол аржааннары мында көөр чедер черлер хөй-ле дийин. Силерниң бодалыңар-биле ол ол маршрутту, ол орукту, туристчи орукту сайзыраткан болза деп бодап тур силер. Ниитизи-биле алырга, Бай-Тагадан чорупкаш, оон Мөңгүн-Тайга, Ак-Довурак дээрге каш километр болуп турар ирги-ле, чадаг ыштаар орук болуп турар шей-ле. Чок, чадаг эвес, машиналыг. Чадаг эвес дээрге ам дыка узун километрлер апаар ам. Кызыл-Хаядан Мур-Аксынга безин 3 шак чоруп кээр. Машиналыг. Ийе. Ам анда 70, 80 аразында километр-дир. Ам Мур-Аксындан Чадаанага чедир 150 километр. Чарлар-Оокка дээр. Ынчап кээрге километраж узун узай бээр. Ам Кызыл-Хаядан болза Кожа-Агашка чедир ол орук чоруурга, ам ол оруктуң 6 шак иштинде, ол 4 шак иштинде чеде бээр. Ол өөренгенде бо черниң ол чурттакчылары, тус черниң чурттакчылары болза 4 шак иштинде чеде бээр чүве-дир. Мында ол берге, кезек черлерде берге оруктар бар. Ол машиналарга деткиири кызаа черлер бар, оон көвүрүг чок черлер бар. Ол черни экижидиптер болза, туристчи орук ажыттына бээр, туристерниң машина каптыг, машина бергелиг чоруур оруу ажыттына бээр байдалдар бар. Амгы үеде ол оруктар бичии ындыг оруктуң багайындан улустар ынаар чедир чедип шыдавайн турар болуп. Ийе, ам ол оруктуң база бейет бергези-биле улустар оон хөй аргывайн турар, ам тус черниң чурттакчылары Кызыл-Хая, Мөңгүн-Тайга болза, боттары болза, ол черден аргааштың сагыланып ап турар. Тайганың сайзыралы база, хөгжүлдези база деңнелдеш ырак чоруп турар. Ынчангаш бо бистиң улус база оон бара сагыланып аар-дыр. Боттары чоруп турар. Чоокта чаа Мөңгүн-Тайгага чордум, 80 харлаан юбилейге чедип чордувус. Ол 80 харлап турар, юбилейлеп турар бабушка база боду болза ам 4 шак иштинде чорааш, сагыланып чедип, хүннеш чедип келдим деп чугаалаар ийик. Машина. Машиналыг чыткаш, хүннеш четкеш, сагыланып чедип келдим деп орар. Солун берди. Уруглары-биле чыткаш, сагыланып. Узар-оол Александрович, силерни хөй-ниити ажылында хаара туттунган деп билип тур мен, шын-дыр бе? Бир эвес ийе ажылдап турар болзуңарза, кайы талазы-биле ажылдап турар силер хөй-ниити ажылында? Ийе, хөй-ниити ажылдарында киржип турар мен, киржип турар черлер дээрге база бар. Ынчангаш бо адалар чөвүлелин база Бай-Тайга кожууннуң адалар чөвүлелиниң кежигүнү кижи мен. Ам адалар чөвүлелинде кежигүнде ам чаңгыс эвес чылдарда турар бис. Бистиң ам кол сорулгавыс дээрге ажы-төлүвүске чижек кылдыр, боттарывыстың адаларның мурнундан ам ажы-төлүвүске, оолдарывыска, уругларывыска чижек кылдыр. Ада кижиниң шын чорууру, шын алдын чорууру канчалдыр, ада кижи чоруурун ажы-төлүнге чижек кылдыр көргүзер дээш ажыл кылып чоруурувус бис. Каш чыл ажылдап турар районнуң адалар чөвүлели? 4 чыл. 4 чылда. А 4 чылдың иштинде бир дугаар чыл ажылдаанда, ооң соонда бо 4 чыл эрткенде бичии ындыг анализиңер бар бе, эки орукче улусту эдертир дээн чижектиг? Ийе, бар. Бистиң мында ол талазы-биле кылган ажылдар бир чаңгыс мен эвес, бо бистиң кожуун иштинде оларның ажылдап кылганы-биле дугурушканывыс болза, сумуларда болза марагалаашкыннар болза эвээжээн кылдыр көрүп турар чижектеривис база бар. Кайы сумуда марагалаашкын эвээжеп батканы-биле корум-чурум эвээжеп, корум-чурум үрээшкиннер база эвээжеп турар. Бичии ол назы четпес ажы-төлүвүстүң боттарывыс база сургап, чагып чоруурувус-биле база эки ажылдар база хөй. Сактып тур мен, Бай-Тайганың бир-ле кайы сумузу арагадан хостуг суму кылдыр чарлаан турган эвес ийик бе? Шын-дыр бе? Ийе. Ындыг сумулар база бар турду. Чаңгыс эвес-те. Ийе. Хостуг үеңерни канчаар эрттирип турар силер? Ам хостуг үевисте дыштаныр. Агаарлаар, туристтээр. Ам чадаг кылаштап, чер-чуртувуска болза, ам Кара-Хөлге болза, ам бо тайга-дашка болза чадаг кылаштап, агаарлап кылаштаар, хөлүвүске болза, чедер хөлге болза дыштаныр. Балыктаар, дыштаныр черлеривис бис. Ам спортчу оюннардан база мындыг волейболдаар. Чеге кончуг сундулуг улус бис, ам волейболдап, ойнап, эш-өөрүвүс, ажы-төлүвүс база ойнаар, хөй ойнаар бис. Бодуңарның бо туризмни сонуургап турар үеңерде эң-не узун туристчи орууңар каяа четкен ирги, каш километр болган ирги? Бистиң ол бодумнуң, амы-хууда бодумнуң болза, Таспыгдап турар хемниң иштин көрүнгеш, бажыңга четкеш, бажың тырткандыр кылаштап чоруп турган. Ол кончуг үеде, чайгы үеде кылаштап чораан бис, кышкы үеде база шак ол черлерни шуптузун эргип кылаштап чораан бис. Ам Дазы-Хем өвүрүн үнгеш, Дазы-Хем Кырлаңнар кыры-биле, Ситтер кыры-биле дедир суур-биле кылаштап кирип кээп турган бис. Каш километр болган? Ам километр черле ындыг үндүрбээн бис, километр черле санаваан бис. Узар-оол Александрович, чуртталгада кол девизиңер? Черивис, чуртувус дээштиң күжү, хостуг эвес күжүвүс-даа хайгаарданмайн ажылдаар. Кол девизиңер дигде. Ийе. Ынчаарга бистиң республика амгы үеде чүгле өске регионнарда-даа эвес, Россияның иштинде-даа эвес, өске чурттарда деп чугаалап болур боор эле, чүнүң-биле чоргаарланып болур бис? Бистиң бо чер-чуртувуста болза тускай чер деп билип тур мен. Чер-чуртувустуң казымал байлаа, улус-шевер, улус-чонувустуң улус-шевери, маадырларывыс, ат-алдарлыг кижилеривис, харын бистиң Тывавыс болза агаар-бойдузу-биле база бир тускай чер, ивилерден тевелерге чедир бар. Ам уран талантылыг улустарывыс дээрге бижиир, чуруур кижилерден эгелээш, улус-шеверлерден, чонар-дашчыдан эгелээш, ыяш-дашчы-биле ажыл кылыр улус-шеверлеривис база хөй. Ам чер-чуртувустуң маадырлары, маадырлары ам бо тусхайлаткан шериг операциязында бистен үш маадырлыг бис. Ынчангаштың бо чер-чуртувус база маадырлар чурту кылдыр база санап билип тур мен. Бистиң ам культура биле хөөмейжилеривис, сыгыртчыларывыс база ам бүдүн делегейде база алдаржаан. Бистиң ам ол хөөмей-сыгыт-биле ам бистиң бо артистеривис четпээн, барбаан булуңнар-даа чок, шуптузун кезээн таргаан. Келир үеде бистиң республикада, республиканың кайы талазын экижидер болза, хөгжүдер болза эки деп санап турар силер, силерниң бодалыңар? Ам бистиң бо республиканың база сайзыралы болза, бир дугаарында харын база туризмни эки чараш-ла сайзырадыр болза эки, чүге дизе мында хөй ажылчын олуттар база тургустунар, бистиң боттарывыстың база дыштаныр черлеривиске база боттарывыстың улус-чонувус ажылдаарга, туристтиг ол базалар база ажыттынар боор. Ол-даа базага ажылдаар олуттар, ам ол ажылдаан олуттарга бистиң чүгле туристер келгеш дыштаныр эвес, келгештиң бистиң ол экономиканың бюджединге база эки талалары улуг боор, хөй боор. Чүге дизе ам бо туристчи кижи болза, ам чер-чуртту сонуургап чоруур, чүгле дыштаныр эвес, ам боттарының чоруп чораан, дыштанып чораан үезинде болза, хөлчок хөй черни сонуургаар боор, сонуургаар үезинде база бистиң бо ажылчын ол туристчи маршруттарывыс-биле чоруурга хөй ажылчын олуттар тургустунар. Узар-оол Александрович, силер ам амгы үеде Тыва Республиканың Дээди Хуралының депутады кылдыр кордап турар болгай силер але. Чүге депутат болур деп мындыг күзел оттуп келген-дир силерде? Бистиң кожууннуң болгаш республикавыстың база хөгжүлдези дээштиң ажылдаар ындыг күзелдиг мен, сорулгалыг мен. Ынчаарга силер ам депутат апарган дижик силер але. Силерни соңгаан улустар, харын соңгуваан-даа соңгукчулар силерден кандыг дузаны манап болур ирги? Шупту айтырыгларга дузаны, бодумнуң шыдаар айтырыгларымны шуптузун кылыр мен, шуптузун ол чедирер кеткеш, айтырыгларның шуптузун харыылап бээр бис. Соңгукчуларның киирген чагыгларында. Ийе. Четтирдивис, силерниң ажыл-ижиңерге чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. База катап бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Ийе, силерге база улуу-биле четтиргенивис илередип тур бис. Чүге дизе бистиң бо кылып чоруп турар ажыл-херээвисти база улус-чонувуска чырыдып, көргүзүп чоруп турарыңар-биле, силерни база чалааныңар дээш улуу-биле база катап четтиргенивис илередип тур бис. Байырлыг, база катап сагындырып каайн, бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Иргит Ужар-оол Александрович болган, Бай-Тайга кожууннуң сайгарлыкчы, Төлээлекчилер хуралының депутады. Байырлыг.